Koj los ua lag ua luam nyob rau saum online, koj xav koj ceev tshaj lwm leej lwm tus nyob rau saum online, koj yuav tsum paub tsib nqe lus hauv kev zais rau koj na. Yam thib ib yog tij laug xav kom koj paub nqe thib ib yog npaj txog koj lub laj lim tswv yim. Hnub no koj lub laj lim tswv yim yuav loj hlob li cas koj yuav ceev npaum nkaus li ntawd. Hnub no koj lub laj lim tswv yim nws kuab npaum cas, nws loj dav npaum cas, koj yuav ceev npaum li ntawd. Koj lub laj lim tswv yim ceev ces koj tus kheej koj los ua lag ua luam hnub no koj yuav tsum ua kom tau ceev xwb. Yog koj xav koj ceev tshaj lwm leej lwm tus, koj lub laj lim tswv yim yuav tsum ceev tshaj lwm leej lwm tus na. Yam thib ob yog koj yuav tsum npaj dab tsi ua ntej. Yam thib ob yog koj yuav tsum npaj txais tos txhua tsav txhua yam. Txawm leej twg cem leej twg thuam leej twg hais los koj txais tag nrho los ua kev hloov rau ntawm koj. Koj niam koj txiv koj tej phooj tej ywg los yog tus txheeb tus ze los yog lwm leej lwm tus, lawv tuaj cem tuaj thuam tuaj hais tuaj ua li ub ua li no rau koj, txhob cem txhob ntxub lawv, tab sis koj yuav tsum tau lawv cov lus ntawm no coj los phav thab nas koj tus kheej los yog coj los tsim kho koj tus kheej hloov dua. Koj paub nqe lus no yog ib nqe lus uas lawv cem koj, tab sis nqe lus no koj yuav hloov nyob rau saum online. Nqe lus no yog lawv cem koj, nqe lus no yuav ua rau koj hloov tau. Nqe lus no yog lawv hais koj, yuav ua rau koj lub neej hloov tau. Yog ntawd cov neeg tuaj cem tuaj thuam koj yog cov neeg uas hloov koj. Yog ntawd koj yuav tsum txais tos txhua tsav txhua yam nyob rau saum online. Yog koj paub ob nqe lus ntawm no yuav ua hauv kev tawm rau koj yam ceev tshaj plaws txhua zaus nyob rau saum online. Yog koj yog ib tug uas koj nyiam txog cov laj lim tswv yim thiab cov hauv kev paub li no tuaj koom nyob rau hauv tij laug tshooj Facebook Npun Coom Vaj los nyob rau hauv TikTok Tub Vaj.